Selamat datang untuk pelanggan setia Patra Laptop. Ya, ini di sini ada laptop Lenovo tipe berapa ya? Oh, ini ada. Ini tipenya IdeaPad 110 strip 14 IBR. Ini keluhannya adalah lemot ya. Ini RAM-nya onboard cuma 2 GB. Nah, di sini yang ada harapan untuk di-upgrade itu hanya di ini SSD nanti ya, di-upgrade SSD ya. Kalau RAM ini kayaknya enggak memungkinkan karena tidak ada slotnya. Nah, ini nanti rencana mau di-upgrade, terus Windows dikasih Windows yang ringan. Coba nanti kita buktikan ya, apakah nanti bisa lebih kencang atau sama aja ya. Oke, simak baik-baik sampai akhir videonya. Kita kerjakan sekarang ya. Ya, ini sudah kami upgrade ya, SSD-nya, harddisknya udah di-upgrade ke SSD. Sekarang waktunya penginstalan. Ini untuk lebih amannya kita tutup aja ini ya, biar safety. Dikasih baut juga. Nah, ini kasih baut. Nah, ini coba. Oke, ini siap di install ulang ya. Kita siapkan dulu. Nah, ini udah mulai install. Ya, ini udah mulai proses masuk ke instalasi. Kita tunggu sampai selesai ya, seperti biasa ya. Ini kelihatannya sih lebih cepat daripada sebelumnya, tapi kita perlu buktikan nanti setelah install bagaimana perbedaannya ya. Kalau nanti ada lebih cepat gitu, nanti bisa di copy ya caranya ya.
Ini sudah selesai penginstalannya, tinggal masuk Windows ke desktop lalu install aplikasi ya. Nah nanti waktu ini lumayan cepet sih, gak seperti tadi sebelumnya, itu prosesnya lama banget. Ini next, ini yes saja, skip. Oke, I don't have internet, ini limited set. Ini kasih nama kita. No, set. No, set. Oh, profesional. Ini aja deh, set. Yes, accept. Title satu yes. No aja, no. Nah ini udah masuk sini nih, udah mau masuk desktop. Oke, tampilannya udah selesai. Ini install aplikasi dulu kali ya. Aplikasi. Dan inilah hasilnya guys, ternyata udah gak lemot lagi ya, lancar. Ini saya buka Chrome sama ini Internet Explorer-nya, Microsoft Edge-nya sedang download ya kan. Terus ini buka Device Manager, ini juga sedang penginstalan, mana udah selesai nih. Nah ini pergerakan cepat ya guys ya, berarti ini software ya guys. Oke, RAM 2 GB kalau udah 10 SSD. So guys, see you at the next video.